Diphu pen Manja kacheleng atovar mile 7 along Aru niphai 27 arni inut arta kejumhek a-osopi aphan inut sai nangkachongdet akengsang aso kacholangremji aphan kabor-i alam ke keklang. Birta kiripdun long ateng ke inut ningkan 10 arta a-oso school along pen ajirpi atum pen hem kachedambom apor ahut inut Bihari amonit therak meme mate hijim meme meklangno otlangno kachoklemji aphan arlosopi atum aphi kengkengdunsi pangdendunlo. Aphi ajirpi atum pen chekakdet aphi Bihari abang ram ajo a-osopi aphan khangdun cheksi ram ajo sanpon thorlo. Bangso aporchit ahut jasemet pet pen inut jangre a-oso aphan arnam kerap ajok lothan bangphi lapen rong arat atum thekdun longsi inut Iqbal Hussain aphan nepdun longcheklo. Karbi Anglong Women Justice Forum atum ahin pen Karbi Anglong kethe keding atum aphan kosonsi rat kachetopak pen kethengbom ahut raikom saikhi atum aphan nangtoisi raikom saikhi atum cheparideng pondetlo pusi sodak pen arjupon. Lapen lason ke bang aso anparta inut hi-i sarpo ateng a-ot kave pen abangphu aphan keraidun asonlo pusi alanglitum pen ningduk chepaklangpon. Lapen lapuson otlangno kachoklem alam ke batai isi hini kali, aphong aphonglo. Sitame Karbi arloso atum aphan kacholangrem ajok labangso kacholangrem abangphu aphan kokthat pivek nangji pusi কোনে কাটিছে নহ'লে? Abangke pajok nangnelo. Mane aling pen hasi abangke pivek nangpo. Laso arleng atum choklem abangphu, na asor? Ipu ke pamu ningje ateng te dak Diphu malom duk so klemvek atum abangke. Oh, arong abang? Arong abang chinine. Lapen kecheng kosonsi laso akuni kevang longlo labang? To pini dak Diphu Sodor thana along itum nanglitum aphan press meet pen mate press media pen itum lamthe jai nangkok alam chiklo pen lo. Muhet jong baji ningkan 10 a-oso hadak bangso mate mumchai atum kacholangremdet apor ahutsi school a-teacher atum pen chethekdun longsi laso oso kethilo nai mate ke kavedet nangpo apor ahut un sitame teacher atum abang chethekdun longlok pen ajoksi labangso pusi non ako ke me-en mesen lang sitame labangso a-rape case abang ke nelitum kepudun kangtung abang ke thailo. Je kopi pusi rape case abang non anta jurdun-edet. Lapen jurdun-edet alamthe abang ke pini abang ke nelitum asurit lo. Karbi Anglong along lason nelitum cheplangji, lason theklongji abang nelitum matha si un-e. Athe bang aso si itum akhei aphan lata bihek oso aphan keduk api apo ave, bang apisar atum along chododun chot oso si school dunbom pen, school a-uniform pensi bang aso amumchai atum rape det angbong penta kopi pusi labangso amumchai mate latum dak la thikadar si kachoklemdun pusi nelitum aphan non birta mate di angton abirta abang nelitum longdunlo. Je amuk Onchon Teron pu along kachongdatdun amia mate amumchai atum pusi nelitum ke dak rong asor pen, rong asor lapen teacher atum pen, school teacher atum pen kami nelitum information longlo. Lasi nelitum non puji abang ke Karbi Anglong mane so-arlo ahoi asong pen karju kangtung kephu kangtung abang ke dak ili Karbi aso mate so-arlo puthak dak oso arta avepin oso aphansi kecheraidunji ma mate mumchai bang akhei itum aso aphan nangkacholangremdet aphansi ingsaidunpo mate raidunpo. Kopi apot pini arni lason aghotona kedo ahut Onchon Teron along keklem, Onchon Teron alongle along keklem a thikadar atum aphan pi apotlo raidet ke? Kopi apotlo raidet ke? Oso aphansi rai nangji ma mate la parok keche atum aphansi raipon nangpo? Pini arni an ke nelitum chinilo lapen nelitum pu ingtung. Kopi apotsi keraiponlo laso abang? Alomso apor ke nelitum aphan rat aphan sitame Thik dunlong pu, lasi ko-an kosonsi nangtum ketheklong laso abang nanglitum thantha details. Oh, nelitum mane school pen hedi, school suti lo, osomar aphan school suti pilo nelitum he. Amatsi la school suti pi pen nelitum abang ke 1 baji lo, 1 baji lo, mane osomar aphan suti kipi he. Mane nelitum abang ke non dais akam do mati. So dais akam update kori di pusi nelitum abang klembom. Amat klembomlo, anke laso osomar abang ke suti pidetlo. Laso osomar suti pidet pen, anke laso nelitum abang ke hadak school hem si dolang. Anke laso osomar atum hala aphrang pen ta hapu pen kevang Timung arong, Hanse arong, Ajirpi doi. Ajirpi dopik, hala pen kevang ta he. Sitame halatum abang ke latum mane ta la kam keklem atum mane langdun ber jal hedi, cholangdun ma mek langno dak asan gutu bom halatum nangthon tha ko jal hedi. Kethondunlo tha ma ako laso oso abang ke kachevang tho. Ai, laso oso abang ke laso, jitu laso monit athengno pu chinine. Chinine, hala ajirpi abang ke chini ta. Amat ne thondun tha. Ne thondun tha pulo laso oso ke thondun koklo. Amat laso oso ke chini dan ma kada dai. Chika junong ke laso oso abang ke ahem chevoi-iklo. Mane aphi sang dun na re. Aphi dun na re. Amat aphan ta mama. Aphan kam do, kutho kam do, thalang, thalang, kutho pu he. Amatsi ke laso oso aphan abang ke vungpon thor, rama jupon. Ke konane arong aje, konane restaurant, konane kiju adim kali lake. Hadak arleng do-o pen hadak ason ason hadak akeme alam ne kachethan kalilo. Oso aphansi repdet, laso apor anta laso repdet, laso rat chetok tak pen ketheng ahut kopi apotlo keraidun Karbi Anglong kethe keding atum, lapen ladak itum Karbi a-oso bihek aphan raire si bang aso aphan kopi apotlo kerai. Hala abang netum ningduklo. Netum aphan nangcherai tha, netum so-arlo aphan nangcherailo pulote rat det ta kerailo pusi netum matha ponji. Ta pini ason ke bang aso aphan kerai si police nangtoi pak pen la kacholangremdet abangphu aphan sitame netum jat ta ibi inghoi pon longle abang netum ningdukpik, ningdukpik. Lasi laso adai ke komat ma laso akam kechoklem laso ahemphu abang si adai che-en pusi netum Karbi Anglong Women Justice Forum pen chenglok Karbi Anglong so-arlo atum an ke netum nanglitum a-through hoi pen pini ningje ponlo. Athe non ke so-arlo le kethe kalidetlo. Lapen osomar atum anon ke lo kacharlidun ta ale avedetlo. Non kethe ke keche aso. Komane mia, komane amum chom atum aphansi non kerai dokoklo. Pini arni an ke Karbi Anglong rat det chinisi keme. Non kedobom atum ke so-arlo aphan ta raire, lapen Karbi aphan ta raire, non kedo atum ke kerai ke lake oko lake bang aso aphansi rai choklo. Laso apotsi pini la-an rape case aghotona thedung sitame police toi pak pen netum ajat tame inghoi pon longledetlo. Halaso abang ke netum ningduklo. Mo penap arni nangliso, nanglisu atum jongsi lason pho pulote, halaso ta police pen chenglok do pen cherap ra nangliso aphan ke, nangliso atum le phono majok le phono sitame, lasonsi non ke netum ta vi nangkokpo. Non ke so-arlo aphan rairelo, bang akhei aphansi rai nangpo. Laso apotsi netum ningduklo. Lasi nangtum a-channel pen sitame netum pudam. So-arlo so keraikom ke pini pen ke avelo. Lapen nangrai ta nangraire. Emethang safeguard ave pulote nohok ta netum kejok ban avelo. Lasi laso sorkar এজন আছামী ধৰি ৰখা হৈছিলে গাঁৱৰ মানুহৰ দ্বাৰা। আমি পুলিচ গৈ কেনে তাতে তেওঁক, আছামীজনক উদ্ধাৰ কৰোঁ আৰু যোনজনী ভুক্তভোগী আছে তেওঁক ইতিমধ্যে হেৰি কৰা হৈছে আৰু তেওঁক মেডিকেলৰ কাৰণে, মেডিকেল কৰাৰ কাৰণে যিমান ব্যৱস্থা কৰিব লগা আছে সেইখিনি কৰা হৈছে। য'ৰ পৰা এৰেষ্ট হৈছে মানুহজনক আপোনালোকে সোধা পোছাৰ বাবে আনিছে, মানুহজনৰ নাম কি আৰু ঠাইডোখৰ নাম কি আছিলে? বৰ্তমানেতো আমি আটক কৰিছোঁ। বৰ্তমানে যোনজন মানুহ হয় তেওঁ এজন মানে daily ways labour হয়। আৰু তেওঁৰ নামটো ইকবাল হুছেইন আৰু ঘৰ নগাঁও বুলি কৈছে। আৰু তেওঁ ইয়াতে মানে as a temporary হিচাপতে থাকে। আমি জাষ্ট এইখিনিতে গম পাইছোঁ, বাকী আৰু তদন্ত কৰিলে সেইখিনি ওলাব। এনে ক'ৰ পৰা ধৰি আনিছে তেখেতক? তেওঁক সেই আপোনাৰ 7 মাইল বুলি কয় জেগাডোখৰ, তাতে মানে আবদ্ধ কৰি ৰাখিছিলে, তাতে তাৰ পৰা আমি উদ্ধাৰ কৰি আনিছোঁ। বঢ়িয়া হৈ গ'ল।